Hola Food Junkies, ¿cómo están? Puedes leer todos los libros, ver muchos videos y cocinar todo el día, pero la manera más rápida de ser un gran chef es rodearte de ellos. Muchos cocineros trabajan y se quedan en malos restaurantes solo porque son los líderes de la manada. No se engañen, simplemente no se están moviendo. Trabaja y rodéate de personas que sean mejor que tú y vas a ver tu aprendizaje crecer exponencialmente. Recuerda, es mejor ser el peor cocinero en una excelente cocina que ser el mejor en una mala. Nos vemos.